Apetem sinte tipra len chlam nai. PFT. Tipra len. Nari ang anak dukhune bagi lama phayo 2021 ni simin na chairman khlai phemani ya chairman no tini ang khotya kari nai ino ra ate tipana rom phanani ang tongmani go jenta tisa bisuna ang tini an dukhune kok tisa ro saman ke nai de ang wasuk pas bosok chairman khlai phemani kono dabi daba rini ya jono sadakon no ke dabi hima se khudung tungsa ri kan kaisa amai sim sidi mono kono sujok subita tai onno imaiya Abokani ni Wilao hambai sini media friend dong sung tini kaisa sikonsa program ni bising tei joining program sung naka tini o thaingkha sini bergi dugan regional committee ni party office oro sung kaisa jugdan soba khlaika tini sari jorawo to tini no jugdan sobawo chungbai ketal mukhangke chungbai baksa ha dokana hamjagoi sini ape tino phandanani phaijak sini jenta tisa bisini monitoring chairman sini borom ganang tulung raja debroma bonosung lamsogo bini netriteo athro family ni 42 butar tei bosung bai tini nisimin ape tio samung khlainani phaika hambai